man nakikita susu asam to. Kok bisa man? Nasaman na ya pa ono ya pa pelindar itu. Oke pemirsa, kita lanjut kembali nih. Ini almarhum dan almarhum. Jona Sasha Mokomir Karente Shiluko. Ta popengkali domito mito matonta. Sado mo ako ta popengkalo mi domito ke. Tabe sini leum. Yo. Tabe. Oh boleh. Yo na man kemudian pai ta popengkalo mi domi sabada do ta sangkendekan. Siapa tu? Takot to magasa. Apa lo mungkin guys? Sado siapa pararin? Ya mata kalau mi domi mo. Sangkendekan na nyo. Aos kami jom. Kapan dia jom? Tama tamin. Sama-sama sih, turun ke tempat. Tabi. Lalon siya, yan na nubalanda, yan na di ko si Nagamo, mimali lang nang siya ba? Letene rolo.
Yo, pele. Si Pupin Lako. Batung pa naman bro. Cek kan nih. Lain dia deh. Tu ni nalmuan ya. Yo, putai dah kau leh. Ya, urun na padulangan di saya lah ya. Ya. Parampan ni rokok mana lagi parampan ni. Putai dah. Pantam ya. Oh, pantam ni rokok tu nenek bisa pemnya. Angkai Makassar. Berapa nih? Balik kita kasih itu. Putai ya. Ya. Angkai kamera.
Makanya, tadi pesukain ada di belakang. Di belakangnya. Bukan. Dari sini. Yaitu kalau si Neta Marmanura, Neta Marmanura teman. Susunuke Torrona. Balatero le di Carola Robile. Balatero Romi. Takaraga Milomito. Tanim pabenda ni temi. Andore dako. Balatero le di Carola Robito. Ya. Orang gila foto Takaraga Romi. Balatero. Ya Neta Marmanura Crosio. Ini betul kita lihat orang itu juga Takaraga itu berarti boleh. Ini dari Pak Kirawi dan turun. Yo, labo. Tayo labo. Yang mau ikut pemenang labo Takaraga dulu. Yo, menyote. Maloko labo punya, kok sabu yang maloko. Alang gila baru menyote pun supaya. Takaraga bantu baru. Aku ya dari beri ya orang ngomong ya tanah. Tayo kamu kinambrabo ni siate. Tayo. Dede rabo dede bide dede kaya. Alang kita mo. So di TikTok bisa main de rarito. Apa itu niwan? Sorry ko. Kaki ke ku ah. Kaki ke. Aku lupain aku. Ini itu dulu motor sama ada itu rumah. Kere. Kamu tu anakku, siya kamu silendekin sa lagunan apa sana Saltanete kami pun tumulungan na pagkakasi
itu nih ada pas sisi aparendemi event tidoro tu simbol kalau sekian akan sama simbol sebab itu dia mangka panioso to imane tu itu beker nami iya tu anak kureku pampan namani ni kwa mesai ni tu udah kodado tu bai tanam macam masalah lama kebat cek palen oh yan makin na dikual di tulunga para bahasa pangasian teh tsunami ni ba may ba kaya pitir para baca tidak ko ni ano to ni alasan ni ikan di manibong na la peradera de oh sisi to tadi sekit ni bota ke makan sebab ko nang mangiru to kada dikta utama ni nagana na kubasya maroko ke bukan bakadaan hindi may iya marapukada to ikaw mani yamang tebota sa mga ulilan na turulan niya ludewi nakita kita hindi may tulang komando pata ako komando kumite kurang lari ako anak kureku Tayo beru intention lo si do. Taning karang kapalatiran. Ya. Taberin. Yo na la venda lo dolo te sabara yo. Sementara buka tu telepon. Yo tagarage. Mbak sok kenalan kita lah to ya. Ini dapat kenalan itu ke kamu teman-teman kita. Buat telepon, lain jalan ladinin nampak itu tuale. Kasih bagi-bagi bang mo. Taman nara taman telepon pira, pangosok kalau pira, pangosok balate kalau pira. Yo, kalau kamu cuma tuan na, kamu mau joto bat telepon to, matutuan nan tandai. Sakayan na kami tama, kenapa pesya kupu kada bang ada kupu kupayan na kami tama. Rampo bitaw nilambi ni gara na to bat telepon. Oh. Kakwadaan ni kamu nemi usarun. Kan obat nene lo to. Bisa dibuka. Oke, sendok. Kamu lihat? Ya, di sini kan. Lihat sini, lihat sini. Nah, di sini. Baru makanya sama mak aku jumpai pada 2 bulan tunan na langsung nan pakai hantu di anak dulu. Saya di anak. Itu lah sarap pakai cina. Enggak buka. Di yang nasa nanti disuruh ini buat itu. Ya tasamki kami lo itu ke sabak kota ada di Nosoki. Malikos samki di Noto Palagan. Yo ayo na sulit kasus itu na. Tapori lo me.
Invece patalang nella sitolo ta le patang apa telepono. Le polia. Ya. Mbana nini. Ala ore be, yo na alam kya apa me? Ale. Nagara kita betul dan dia tadi dua me. Oh dia bapale. Sono come me. Kira le temi kan to mura ki tiro-tiro ya. Betul na tayo kita nek tayo ko motor di kira. Ya, gini galak. Kenapa kau galak? Pengalan lampa me. Kata palong ni eh. Apa ni orangnya? Kalau kita tu ada misa. Ale kajelumi pong. Ale misa me ya. Ya joramu. Ale bemi bete. Tane dako peto itu. Apa dulu? Dete, pelete lai. Yo, dete lindol. Ai mo abao di dolo dako peto le. Ya na champa le para kubiko le. Ay, sudah dipakai na. Anak mungkin doka. Telah. Ande betang-betang. Oh, ini tempat. Gendo kami re. Yang tu dipakai nonton termasuk bangga. Ya, duri bangan, bola. Ya, tak tahu. Ya. Ya. Sarita. Ya. Saro-saro, desir ke saro-saro. Desir opal no. Bembe. Jangan salto. Ang komite po mo wilita pelalay pa. Bembe desir ka. Alam mo kikando ka dulu ya ini. Yo ya nasang te tu kamu suluku dodo pamiring. Ya. Na dodo lotong. Bembe. Apa ya tu bembe siya kada kita tondok manal itu. Kita tondok manal kada. Buli banga, bola. Oh, tapos saya nasang itu. Apa ni bembe? Ganda ya. Pilihan. Iya, jalan yang pilihan. Yan ang tayo, Nangat tangkis sa mong pinawang ko tayo. Kalianan na amoy pa sa susili ko to. Pepori. Alam kikando ka. Kaya tu salasan na ya tu ke manaya eh. Labi mamarempa ya tu salasan na ya ke manaya. Kau kasih tuang. Jadi tatak kilo kata. Aku betul. Ulu bisa memban dalam papan itu barang tuan, memban dalam papan itu lolo kan. Tipis saya coba ini bembe. Sipi. Pakipis saya dengan tolanan ini. Apa?
Itu misalnya nanti. Ano pala ko tulong ko na. Ini bisa masuk. Kaya mo na bisa lah digiri gitu sa banyak matan na tu talamat tantu. Jadi aku yang karton ya dia. Apa nalulu aku? Oo na, yan yung kinako turik gitu kulang ang mga tak. Alas sisi masih merako teh. Semua masih merako teh. Wala ta mo lang ba dia. Tayo mo, tuwe teh. Ora mi tu. Ano cucu orang ini? Susi mo to. Kompel mi ba dia. Ikaw lang tambeng kiri na ako ito pa. Kabala di Di tambeng kiri ito kan sisiki. Bisa teh. Yo. Hindi mo din ako. Wala di sisiki. Hindi teh. Hindi kayo patuto. Hindi ito. Hindi mo tumatan na. Nagchuchom, siulam sa ikan doon. Ang tama tulog ako di kan na. Natangala to tamora, nalutama mo dako. Ano na to, natipasusi mo tulo mo dako to. Ay giring. Na iya tu dako tu matan na menentukan tu. Tare na Halo meti bipur ya, kukur bipur tu. Kandoka. Ito ko mo. tandoka. Yo. Coba ayu. Wah, nang tikit semua. Dasar tuh. Barang kata teman makan dok eh. Ano to nomor to? Talingan na dito. Kataro yung biso. Yung man na yan nasala kayo mo patamay susi sa barugan na kayo magpala. Di patulo ko mo malo, may barugay. Ako to na mong garagay sa kiano. Barang kata kenok eh. Oh. Ipor ya. Bayu lotong, bayu pokok to bayi ne lagi pakai jo telepon. Nasambung pamiri. Ya, dan lotong. Lagi siap-siap tu kamu anak kuda. Nggih. Apa belum pukari nak? Tidak ada. Dan belum pukari anak tadi. Apa tahu Tidak. pukari Saya atau? tidak bilang apa-apa. Oh. Bilang itu saya tak ini saya ngayo tengah tidak ada ya terbuat dan bisa ya. Ya apa tu laman nala induk paling bare itu sendiri. Nah, mana itu induk itu mo? Nah, tu lah ya tidak ada yang atau karang apa siapa? Cerita ni mo. Tak pun nanti kamu sih derak aja. Berotong. Sambil peniri nisa di kampung itu.
Bentaran nih. Yan mo pa dekat. Kalau sing kusubu. Tapusan nih. Unggu yang liu. Nasole to batida ko na ko ano ti pa sinugo para ko sa talinga. Sabay na taro na dito to karagi kita ito sa talinga jong. Halo guys. Mbak itu menonton. Mbak Ella. Nasaan mo ko? Mbak Ella, anda ke mana? Dia pergi menangis kok. Yo yang itu to na jong to batu kapwa. Na pasan itu lo bay. Musa ada aku iPhone teh. iPhone berapa ini? Yang gara itu to na kan induk. Bang ini aja TV. Nala tama TV teh. Toh? Tapi ku TV aja lah. TV One. Kalau TV aja saja. Ada mau 40 nak. Ada di dia nanam bakso Nek. itu. Nenek, Mantap. Dasar kena goyang. Taira ya. Ah. Apa lo beta pek kita? Petin dia. Kita namanya nih guys. Telepon Kela dulu. Wenang cocok lu mau telek. Wih, no hati-hati lagi ya pelete. Halo. Apa kan nih? Si hai dulu. Ya to. Ya to tarpal biti tado na deng kabus malo tong jori pang bisa. Halo. Halo. Dolo pakai dolo. Halo guys. Cuma ya ini. Wah, maksudmu? Tiro paling nanon tiro. Deng kabus malo tong jori pang palangan ina. Wela, nadaka ke mamamu. Ngomong dong. Halo. Yang gua halu-halu to, biarkan. Ini Koko. Biarkan. Saat ini lagi istirahat. Satu-satu kek. Jangan, tidak boleh. Jadi kita pinjam. Jangan Oli. Weh, pasti cerita pasti laku lo. Kami pas tu video tu masalah aku. Kami tunggu aku nih. Ah, Balik ni. Tondon punya. Weh, jago lima alam mau rekrut mau sebagai yante. Kita tanya bos di atas. Mana? Yang mana bos? Itu di atas tuh. Yang pirang. Oh itu, bosnya. Siapa? Pulang tadi. Yang kecil tuh. Pulang. Rampuman dari Mbak Beteri ini. Yo ya tuan do banua pengkila lele deng kami mani anak kampung nam putai da pat. Yo pengkila le to ke bisa bisolasi roko namanda. Alie nani do. Yo letter ni roko. Deng ko mai mani maling. Ya tuh. Karena dia perempuan. Karena dari perempuan teh. Aku kamu kade.
Parang ada pengganti itu gimana kenapa? Tanya ya kang ada ya sangat nate. Saya gaya kang ada. Ya tu ada beira. Ya tu kang ada belapa. Yo neto do. Tayo po. Saya ada kang ada. Hindi tesawura na. Marah ya tukang ada. Nambah dulu kan. Jadi semua kami pedanya ya taruh bila kita ini ditukaran. Nambah. Pernah kayak itu karena kayak dapat ada gambar ada di pengadilan juga. Kapos hindi kami na may kasara. Saya dia tolong tukang dah. Pwede mo yung pedam pito ka na. Ya dah dua. Ayo penampiman kita. Penampiman kita pan. Ya tukang dah memang lah kayak. Ya tukang dah tak. Daripada dia tu yung tukang ada tulang pana. Pikir. Palapang lagi. Dia po pedam pika pangato na. Sembaw itu ada yang nabawas. Di ko ka kada. Tama na. Ya betul ko. Yan natam tanda dam toli males. Talo man itu. Tak, biasa do kay nanim palapal lagi itu mati itu nala kay kiri. Nangga do kay palapal lagi itu mana bahasa apa na. Pere. Iya ada dalam sini. Oh, ada di mana? Nah di kodan na po pedam pitu ang ada na. Ada ya. Ada ya. Ya mi kapuen de mi toray na de mi po pedam pitu. Iya ya mi jalo rumah sakit. Oh ya sir kate. Ya ya sang ang ada ato nambay na po. Ay mate na. Ya mo tu cumi na tu. Tama ni patami po. Ya ni pa. Tana di daka apa tu ya sa pitin na to da mo pa. Mi patama du ka patuan na nala. Yo tasama malia dari takut dia berada satu ini mengenai. Kemudian itu, yo tole. Sudah dia takut, memang saya jauh tasama malia rukun berpiwa. Yo karena dia foto pamakasan di mana? Yo. Yo tasama malia masih berpiwa. Karena dong kita foto ala bukan loh. Rasok kamu tu yung talalo. Nalibimelo ko yung marante. Sama na kami tumo may sisi. Makunci na ako nang dito yung. Kalau kami sama dengan kami. Ya memang kamap sikit di mana kamu jam itu. Ya masih situ ratu. Kere mo ko itu manaro ni Indo ko dek itu gara-gara tiba telepon dek tu mangkalilan. Ya sama si palayang ki palin ako. Kafe to ko rin puti mang kali. May pa kami do katena. Ya mo na ni kurangan mo ato ke. Ya. Jadi takere magtumangura tamale. Moto pa bisa pasang kali gitu mangura. Mela atol lupa nito. Saya pitin tu kumain ko. Mau bisa ni ada di para. Cuma nonton kota tu.
benar itu tuh. Cepat mati lah aku tuh. Kalau kita nasi batu langsung. Cepat pengalas. Apa? Pokon. Kan demi pokon. Kenapa ini? Kami kuang. Mana kan? Nanti tuh. Ada kayak bisa dibawa pulang. Siapa? Ya betul. Ito kamu tubay ne. Bek kami tubay lotong tubay pokok. Bayu tubay ne. Kalau kita daerah karena yang putih lah kalau kita di bayu. Alangkan kami bayu lotong. Besok kantor Manggarai katanya di kuah persada ini nato mi. Kio. Napa tol lagi panekela aku kita ini. Jam pira may bato ko te? Jam mana ini? Jam 6. Mon, mana kau jalan mon? Misari tatay mo kapay hindi. Itu tunde tidak aku tuh ten. Oh, jadi informasi Indonesia nanti ibadah akan dimulai jam 6. Bembe. Yo akan melarang, akan mabusa, akan melotong. Oh, takut itu sisikin na. Yo, bahkan dakaran kan pikirangan. Vamos a un tiene. Mari. Oke pemirsa, kita jeda dulu, nanti kita lanjutkan kembali. Kita mau ngopi-ngopi dulu sebentar ya. Tak kali kasih maaf jaga.